Au régal des vermines, Marc-Édouard Nab. Marseille, rue du Docteur Escat. Dans la descente clinique Bouchard, dans un gravat de verdure, en fin de matinée, vous aviez la vieille Sartan écartelée comme un soutine, embourbée dans la chiasse de l'effort après des heures de dilatation dans la salle de travail. 13 heures de grosses douleurs, l'anus en compote, et le trou divin pondeur dans les pommes, ballotté dans les hurlements classiques. C'est ma mère qui s'étrangle, l'ouverture. J'y suis comme j'y étais. Le docteur, il s'appelait Artaud. Vous ne me croirez pas. Il appuyait avec la sage-femme sur le gros bide maternel, qu'il s'expatrie, le morveux récalcitrant. On lui avait dit à ma mère tout le cinéma des inondations d'eau et de sang, les contractions, les recettes en détail de toute la chierie. Pense-toi, zéro la théorie. Tout est à vivre. Elle ne les a jamais faites, les os. Une femme a fini par lui percer la poche. Un grand geyser de déluge au moment des grosses douleurs. Ah, c'est gai, hein. Toute la clinique dilatait avec elle. Artaud, il était en âge. Ça ne passait pas. Ça en est resté là. À la pièce de 5 francs. Un lapin, elle le prenait. On l'a endormi. Ma mère ne m'a pas vu naître. Extrêmement important. C'est là que j'ai consenti. Je lui ai déchiré toutes ses chairs, un vrai carnage de chatte. Il a fallu la recoudre. Ça lui a toujours fait mal, après, au moment de chaque rapport. Comment un enfant peut-il se pardonner ça? Mystère. Je ne suis pas à prendre avec des pincettes. J'arrive au forceps. Comme un morceau de sucre. Si j'avais été une fille, on m'aurait appelée césarienne. J'émerge du caca maternel. Tout le monde fait mon horrible connaissance. Burlesque, figue, mauve, énorme, braillant jusqu'à la mort. Un bébé réclame en hurlant les monceaux de cadavres que l'humanité lui doit. Parurent alors, dans mes yeux coulés au fond, des larmes, les étoiles tendres de l'existence. Voilà l'être. Voici le petit dadon boursouflé, obèse, boule à renaître. Encore un peu, on me renvoyait en Sartan. Il n'y a pas de naissance qui tienne. Tant j'étais laid d'allure, tout rouge, difforme, de râle et de bave sertie. Et c'est l'exquise coupure. Ça y est, parti pour des dizaines et des dizaines d'années de barou, abject à travers les sensations pestilentielles qui émanent de la vie, du mirage pétri de soupirs et de meurtres. Hop, un fantôme de plus. Tout cela n'est pas si loin. Je ne m'en souviens pas plus qu'hier. Minable intro d'un petit bijou de destin. Si je me sens très concerné par l'état enfantin, c'est que je n'en suis jamais vraiment sorti. Je n'ai pas cette jalousie nostalgique du monsieur qui se prend pour un grand enfant. Il ne suffit pas de déconner. Ils essayent tous de retrouver cette couleur unique, cet impact de début de monde, alors que ce ne sont plus que de grands débiles, qui n'ont même pas le bénéfice du gâtisme, parfaitement adapté, responsable, calculator, honorable, rangé des Rolls, tennisman, imposable, que sais-je. On a toujours confondu la puérilité navrante de presque tous les adultes, leur bestialité primaire et arrogante, avec le monde enfantin où tout est si sérieux, si véritablement grave, si profond, si gracieux. Pour ma part, je n'ai jamais eu à rechercher cet état psychologique, et c'est bien sa prolongation dans un corps que malgré mon ralentissement, je n'ai pu maîtriser, qui me pose des problèmes. C'est déjà bien beau ce que j'ai pu conserver d'incapacité sociale, de dépendance, d'incompétence, de préservation en tout genre pour mon âge. J'ai la chance de ressembler toujours à un garçonnet, mais plus les années vont, plus on me soupçonne d'être un véritable attardé.
Mes 50 kilos pèsent très lourd sur les appréciations. Je suis heureux d'avoir combattu à l'aide de quelques ruses, à la portée de tous, pour rester moi-même, pour imposer cette inadaptation cruciale à la vie pratique que la foule entière méprise, et qui pourtant est la règle première d'une bonne consommation, et le résultat d'une longue dérive pour la possession totale de son propre univers. On déteste vite quelqu'un qui a tout pour n'avoir rien, et qui a tout. Le baby-boom des morts-nés, carrément. J'ai vu le bingo des biberines, les enfants. Oser faire un enfant ? Y a-t-il plus ordurière audace ? Le fait d'avoir des enfants est un problème métaphysique de la plus haute gravité. Ça atteint le drame antique. C'est la location des condamnés. Qui s'en charge ? Quel est le con ? Oh, gnangnance ! Je n'ai pas pitié de tes spectres. Que sont devenus tous tes petits morveux ? Ah, bordel ! Ont-ils comme moi oublié les milliards de détails conaux dont ils dépendent ? Cette joie pourrie de vivre, ont-ils seulement leur maman encore ? Comment vont-ils faire au jour dernier pour ramener d'un seul coup tant d'insouciance, pour cracher l'ultime allemand en musique, pour avachir la pomme d'Adam sur un rot d'orgue, pour déposer enfin leurs frissons, sans oublier personne, avant que tout disparaisse avec eux ? Quand je les vois, tous ces adultes puérils qui se croient très forts parce qu'ils ne bavent plus, moi j'espère régresser jusqu'à ce que je redevienne du sperme. L'homme a-t-il besoin de jouir pour autre chose ? Mais la plupart des bébés sont si beaux qu'on les croirait en plastique. Toutes ces boules roses qui se renversent les unes sur les autres en d'affolants reflets. Des heures j'admirerais cette peau nourrie dont de neuves, ces gros yeux énormes bleus, ces mains boudinées, ces bourrelets partout qui roulent et s'enroulent dans l'ocre clair, ces pieds qui pédalent dans le vide et ces tragédies enfin, ces hurlements qui n'affolent personne. Ces petits salauds qui se laissent vivre par les autres me fascinent. Pas encore éveillés, pas encore humains, on peut les mettre au feu. Ils se laisseront faire. C'est ça que les hommes recherchent toute leur vie, cette inertie, cette confiance absolue, cette ignorance aussi. Marque indubitable de la plus haute sensualité, la culminance parfaite de notre majesté sensuelle. Seuls les vieux m'angoissent et me plaisent autant.